Кэпсэҥэ кэпсэнэ Бу олоххо да баар Харахха да көстөр Уолоҕу эр киһи Уолаттар хорсун быһый сэгэттэр Уолаттар күүстээх анар доҕоттор Ону барытын туоһулуур Баһылай Манчаары Үрдүкү тойотторбут Киэн туттар дьоннорбут Дьоҕурдаах уолаты Сир-дойду айыппар Күүстээх бухатыр уол Улуу атын сүгэр Уолаттар хорсун быһый сэгэттэр Уолаттар күүстээх аҥар доҕоттор Кэпсэҥэ кэпсэнэр Бу олоххо да баар Харахха да көстөр Уолу эр киһи Уолаттар хорсун сэгэттэр Уолаттар күүстээх аҥар доҕоттор Үрүҥ уолан Ньургун Боотур Күстэх-уохтаах уолаттар Ойуунускай сорун оҥоллон Адырбыт улуу эр дьон Кэпсэҥэ кэпсэнэ Бу олоххо да баар Харахха да көстөр Уолоҕу эр киһи Уолаттар хорсун быһый сэгэттэр Уолаттар күүстээх аҕар доҕоттор Илдар эһигиннигитигэр уолаттар диэн ааттааҕырытынан саҕалаатам. Үтүө киэһэннэн Сахабыт сирин күндү көрөөччүлэрэ, мин саныахпар оттон Саха сирэ бүттүүнэ Саха национальнай көтөрүһүннэр компанияны холбоон олорор буолуохтаах уонна то бүгүн бу нэдиэлэҕэ финал дьэ бүгүн биллэр хайа хамаанда дьэ 300 тыһыынча иһин киирсэрэ. Дьэ, үс күн тухары биһиги тоҕус көрүҥҥэ күрэхтэстибит. Ол курдук, дьэ, бүгүн финал, бүгүн өссө бүтэһик үс көрүҥ ол түмүгүнэн дьэ биир финалист аата биллиэҕэ. Ол финалга киирбиттэр муус устар онус чыһылатыгар дьэ аһаҕас эфиргэ бастыыр иһин киирсиэхтэрэ уонна сүрүн бирииспит. Сүрүн бирииспит тугуй? Сүрүн бирииспит Өрөгөй сүүлээх оонньуттан 300 тыһыынча солкуобайыттан эһиги былырыын көрбүт буолуохтааххыт финалы сэҥээрэҥҥит биһиэхэ таһырдьа буолбута. Онуоха Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгэ бастакы миэстэни ылбыттар. Онтон дьэ бу сотору кэминэн муус устар ортотугар дьэ кимнээх кыайалларын биһиги билиэхпит. Оттон бу хаамай олох финалга киирэргэ бу бастакы нэдиэлэҕэ дьэ кимнээх киирсэллэри ону бүгүн биһиги билээри дьэ күөх экраммыт иннитигэр олордубутуттун сайаапкаларгытын эһиги өссө даҕаны биэриэххитин сөп сайаапка нүөмэрин биһиги санатабыт. Ол курдук нүөмэри хурунабыт аҕыс тоҕус хүрбэ түөт 463 хүрбэ түөт 14 нүөмэринэн эрийэҥҥит бэйэҕит кыттаргытын биллэрин уонна туманна кэлэҥҥит эмиэ күөн көрсүөххүт этэ буоллаҕа дии. Уонна тун элбэх киһи Коля то мен эмиэ көрдүм ээ. Ити миин кытары уҥуоххунан тэҥнэһээригин наскылаах таҕыстыҥ дуо эбэтэр хайдах? Бу көрөгү курдук биһиэхэ бу тустуу көбүөрэ тэлгэтиллэн сытар. Уоннаттан бу тустууга үгэс бар. Бу тустууктар. Туох атахтаҥаһынан киирбэттэр диэн. Барсовканан киириэхтээхтэр, эбэтэр бу атахтарын устан киириэхтээхтэр. Ол иһин мин маннык бу кроссовкабын умнан кэлбэтим. Кроссовкам бар, ол эрээри мин бу көбүөрү ытыктааммын маннык таҕыстым. Ото мин тустуук буотах буллаам дии, ол иһин кроссовкалаах турарым ото кыыска иһин көҥүллэнэр ини диэн этэбин. Сеп дьонуттан оҕолоргутун ыҥырыҥ, убайдаргытын, сиэттэргитин дьэ Кубок НВК Саха саҕаланна диэн этиҥ уоннаттан билигин биһиги Бастатан туран, уолаттарбытын ыҥырабыт. Кинилэр бүгүн наһаа долгуйаллар. Бу олох хайдах буолабыт дьэ бүгүн хайабыт кыайдар улууспут нэһилиэкпитин итигэр биһиги улахан сүҥкэн эппиэтинэһи сүгэрин турабыт диэн этэллэр. Онон дьэ үөрэ-көтө уолаттарбытын өйүөххүт диэн ыҥырабыт. Манна кэлбит дьон эмиэ баһаалыста ытыс тыаһынан таһынан көрсүөххэйиҥ. Мээ Хаҥалас улууһун Араҥас нэһилиэгэ. Араҥас нэһилиэгин хамаандата хапытаан Михаил Цыпандин, Павел Нестеров, Андрей Кычкин, Александр Кычкин. Көрсөбүт ыраах Дьааҥы улууһуттан Боруулаах нэһилиэгин хамаандатын команда састааба хапытаан Боруулаах нэһилиэгин баһылыга Евгений Ушанов, Николай Потапов, Николай Слепцов уонна Михаил Шарин киирдилэр. Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгэ Чымнаайы Петр Колодезников, хамаанда хапытаана Николай Блахиров, Эдуард Куприянов уонна Роман Мачегусов. Дьэ, ити курдук, дьэ уолаттарбыт билигин үс түһүмэххэ киирсиэхтэрэ. Ханнык түһүмэхтэр бүгүн буолалларый? Бүгүн хэрэ бүкү курдук бу көбөр тэлгэтиллэн ыһытар дьэ. Онон көҥүл тустуу буолбатах. Хапсаҕай доҕоттор. Хапсаҕай олус тыҥааһыннаах киирсиилэри биһиги кэтэһэбит. Тоҕо диэтэр бу ыарахан ыйааһыннаахтарга тэбистэн уолаттар бааллар дии. Мас тардыһыыга би тэбистэн киирсиини көрбүппүт. Онтон кулун тардыһыытыгар эмиэ наһаа үчүгэй киирсиини көрбүппүт. Онон дьэ бүгүн хапсаҕайга дьэ сытыы да сытыы киирсиилэр буолуохтара. Ол кэнниттэн дьэ манна Өссө биир интэриэһинэй көрүҥ ойбонтон уулааһын баар буолуоҕа уонна бүтэһик көрүҥ табатап диэн бу маһа бараҕан табыахтара ньучалыттахха туох буолар городки диэн курдук онньу буолар онон олус интэриэһинэй бүгүн көрүҥнэр буолаллар. Аха, отон күндү көрөөччүлэрбит эһиги баҕар искитигэр хайдах-хайдах баа отон бу биэриини Николай Бестинов ыытара биллэр. Кини комментатор хадыра бартын олох саас саһанан саһалан туора манна же олимпийскай хапсаҕай буотурарын курдук наһаа үчүгэйдик биллэрэр. Оттон бу гея тоҕо бу Кубок НВК Саха ыытарыбын ВК Сахаҕа хаамай спортивнай кыыстара дуу диэн эмиэ ханыаххытын хөп буолар хуох оннук буолбатах күнү доҕоттор. Бу барыта оттон эһиги күндү көрөөччүлэрбит тустарыгар онно арый даҕаны били настроенияны, тэтими биэрэ таарыйа диэн оннуттан спорду өрө тутаар. Оттон маны кэрэ куолар эмиэ көрөллөр сотору кэминэн биһиги дьахталларга эмиэ оттон маннык күрэхтэһиилэри оҥоруохпут дии саныыбыт. Оннук. Онотон уопсай балаһыанньаны билиһиннэриэм. Ол курдук, үс күн түмүгүнэн, тоҕус көрүҥ түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ иһэр Араҥас нэһилиэгэ сэттэ очколаах, иккис миэстэҕэ Боруулаах нэһилиэгэ биэс очколаах уонна инники күөҥҥэ сылдьар Уус Амма нэһилиэгэ Чымнаайалар үс очколаах. Үс очколаах. Онон бүгүҥҥү күн элбэҕи быһаарар. Себунутун биһиги бу кэтэн турар таҥаспытын эһиэхэ анаан билиһиннэриэхпитин баҕарабыт, онно ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Чахчы даҕаны бу тэтимнэр урут уруккуттан туох баар сборнайдарга буоллун, улуустан кэлэр хамаандаларга буоллун наһаа үчүгэйдик ити ааттарын да суруйаннар бэлэмнээн оҥорон биэрэллэр. То бу биһиги кэтэн турар таҥаспыт тэтимнэр диэн буолаллар. Тэтим бренд диэн компания, онон хакастан ханна хамаанданан күрэхтэһэ барар буоллаххытына эбэтэр бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр араас уруһуйдаах, араас суруктаах таҥастары хакастаан манна тигэллэр. Оннук. Сеп дьото билигин биһиги тутатына хэрэбиэйгэ киириэхпит, кимнээх бүгүн саҕалыылларын уонна түмүктүүллэрин билиэхпит. Билигин уочаратынан киирбит уочараттарынан барыахтара. Аха. Мээ Хаҥалас улууһун Араҥас нэһилиэгиттэн дьэ. Аха. Эч. Ох, билигин худьялар баһарбыттан бастыкылар. Бастыгынан киирбиттэр, онтон Чымнаайы, онтон Боруулаах. Бастакы. Бастакы нөмері татта. Араҥастар бастакыны таттылар. Кэрэби элбэҕи быһаарар. Чымнаайы Үс нөмер, хаамый барыстаах нөмер. Бүтэһигинэн хаҕалыыр хаамый табыгастаах буолар спортар. Борулаахтар иккис нөмер таталар. Иккис нөмер буолла. Дьэ. Сеп. Дьотон уолтарбыт бүгүн үчүгэй олох настроениялаах турар буолаллар. Бүгүн отон түмүктүүр күн буолар кинилэргэ. Онтон аныгыс нэдиэлэҕэ биһиги саҥа атын хамаандалары көрсүөхпүт. Онон биһиги биэриибит ортотугар эбэтэр түмүгэр дьэ ханнык нэһилиэктэр кэлэллэрин эһиэхэ анаан сырдатыахпыт. Онуоха билигин күндү көрөөччүлэрбит өр эһини туппаппыт тутатына урут уруккуттан бука бары сөбүлүүр хапсаҕай көрүҥмүтүгэр киириэхпит. Сэп онуохаттан роликка көрүөххэ хайдах дьон хапсаҕайдаһар эбитий? Хапсаҕай. Түһүлгэҕэ икки киһи туста тахсар. Судьуйа иһиирээтин кытта бөҕөстөр бэйэ-бэйэлэрин охторсо сатыахтаахтар. Эбэтэр түһүлгэттэн анньан таһаарыахтаахтар. Үстэ көбүөр таһыгар таҕыстаххына, сири таарыйдаххына эбэтэр оҕуттаххына хоттороҕун. Күрэхтэһии Саха Республикатын Хапсаҕай Федерациятын быраабылатынан барар. Дьэ күндү көрөөччүлэр, хапсаҕай күрэҕин саҕалыыбыт. Олус аҕынным ээ. Хапсаҕайы маннык тыыннаахтык кэпсиирбин, олох ыгар-ыгар-ыгар кыайдыбыт диэн тылларбын этиэхпин наһаа баҕарабын. Онон бу биһиэхэ бүгүн кыттар уолаттар маннык профессионально спорунан дьарыктамматтар. Этэргэ дылы дэриэбинэҕэ спорт залга мээчик тэбэн, манна кочегардар да бааллар, трактористар да бааллар, оскуола дириэктэрдэрэ да бааллар. Онон наһаа маннык холобура аан дойду кылаастаах бырахсыылар суох буолаллар. Ол эрэн кыайыыга дьулуур уонна кытаанах санаа иһин биир баар уолаттарга. Отен российский масштабтаах комментатор буолла. Араас сири дойдуну көрөн кэлбит. Онуоха тустуу уонна хапсаҕай хүрүн уратыта туохха сытар? Отон хапсаҕай биһиги төрүт көрүҥмүт буоллаҕа дии. Оннуттан оны хери таарыйдым даҕаны хоттороҕун, онтон тустууга этэргэ баһыылла да сылдьан тустуохха сөп. Онон хүрүн уратыта оннук. Онон тустуктар даҕаны хапсаҕайдыыллар, хапсаҕайдыттар да тусталлар. Онон бүгүн көрүөхпүт, манна олус элбэх урут оскуолаҕа тустунан дьарыктана сылдьыбыт дьоннор бааллар. Онон олус интэриэһинэй киирсии буолара буолуо. Сөп. Дьэ, билигин биһиги хапсаҕай туһунан биһиги сиһилии билээрибит. Хүрүн худьуябытын биһиги ыҥырабыт. Баалыста. Дьэррэм. Үтүө күннэн күндү күө экраны көрөөччүлэр. Так, тон хапсаҕай көрүҥэ биһиэхэ оттон национальнай көрүҥмүт буолар. Бу буоллаҕына сымсаны, күүһү уонна өркөн өйү быһаарар эми биир основной күрэхпит буолар. Ол курдук кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан киириэхтэрэ бөҕөстөр шортигынан атах ыгынньах киириэхтэрин сөп. Тустуу, били хапсаҕайдаһан тустуу федерациятын бу туруорбут билиҥҥи быраабылатынан ыытыллыаҕа. Хапсыһыы барыта үс мүнүүтэннэн барыаҕа. Манна буоллаҕына көбүөр кытыытыгар күөҕү үктээтэҕинэ утарсааччытыгар кыайыы тугун биэрэбит, баалын биэрэбит. Ол курдук үстэ таһаарар утарсааччытын таһаарар түбэлтэтигэр кыайыылаах таххар. Үстэ таһаарбыт киһи. Онтон тутатына үс мүнүүтэ иһигэр сири таарыттаран эбэтэр ханнык эрэ чааһынан сири буллардаҕына, көбүөрү таарыттардаҕына, ол киһи кыайыылаах буолар. Хас мүнүүтэ тусалларый? Үс мүнүүтэ иһигэр. Үс мүнүүтэ иһигэр. Быһаарсыахтаахтар. Уонна оттон основной туохтара манна баалынан көрүөхпүт, бириэмэ бүтэр түбэлтэтигэр, биир-бииргэ буолар түбэлтэтигэр, быраабыланнан ким бүтэһик баал ылбыт ол качествонан кыайан таххар. Сөп, махтал. Көрөгү курдук Семен Егорович эмиэ бэйэтэ опыттаах маастар буоларын быһыытынан эмиэ атаҕын уһулбут. Онон Хадары миэхэ этэр курдук көттөлөҕө. Дьэр оттон күндү көрөөччүлэрбит дьэ самый интэриэһинэй билигин саҕаланна. Урут уруккуттарыттан дьон сэргэ хапсаҕайы сэҥээрэн кэллэхтэр. Онон дьэ уолаттарбыт бүгүн дьэ хайдах хапсаҕайдаһаллар эбитий? Ону билигин эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Онон билигин биһиги бастакы түһүмэххэ ыҥырабыт. Дьэр мантахсы хайын эргиттин. Дьэ, кыһыл мунуктан ыҥырыллар. Араҥас нэһилиэгин представителэ Александр Кычкин. Кинини утары күөх мунуктан тахсыаҕа Боруулаах нэһилиэгиттэн Николай Потапов. Дьэрэ. Дьэрэ. Мэ хааластар бааллар доо! Дьаҥылар бааллар доо! Дьэрэ. Ога, находит. О! Раскайын эдесте. Уонна Бастакы кыайыытын хамаандатыгар аҕалла Николай Потапов, Дьааҥы Боотура. Илиибитин бэссэбит, туох хом ханаа хаалбатын туһуттан. Илии бэссэбит. Айдар кутталлаах баатыгылар быраҕан кэбис. Бастакы холобур биһиги нэдиэлэбитигэр хомойох иһин хомойох иһин төрдүс команда кэккэ биричиинэнэн кэлбэтэҕэ. Онон команда кытта сылдьар. Онтон аныгыскы нэдиэлэҕэ түөрт команда хайаан да кэлиэҕэ. Онон биһиги бастакы эргииргэ манна Николай Балахиров хынньанна диэн бит. Онтон иккис эргииргэ хынньаммыт Николай Балахиров бастакынан тахсар. Уус Амма Чымнаайы уола. Кинини утары күөх муннуктан Александр Кычкин тахсыаҕа. Уолаттары кэтэһэбит. Чымнаайылар баалларын биллэрэллэр быһылаах чымнаайылар баарбыт доо. Дьэ Кыһыл Николай Балахиров. Чымнаайы. Дьэ тахсан эрэр. Дьэ бу Чымнаайы оскуолатын директора доҕоттор. Дьэ кинини утары Александр Кычкин. Александр Кычкин сүүрэн таҕыста. Дьэ Александр Кычкин дьэ таракка ЖКХ тойоно доҕоттор. Дьэ иккиэн тойоттор таҕыстылар. Биирэ оскуола директора, биирэ ЖКХ тойоно доҕоттор. Дьэрре. Ага. Көбүөргэ опыттаах худьуйа спорт маастара Вячеслав Данилов үлэлии сылдьар. Кини барытын көрө сылдьар. Бу манна кини модуҥҥа үлэлиир. Онтон хас биирдии манна муннугу барытын билэр. Барытын опыттаах худьуйа көрө сылдьыаҕа. Кимиэхэ хэрэтии биэрэрин бэйэтэ билэр. Дьэ, тэбистэн киси. Ол эрэн ыйааһынынан Александр Кычкин улахан курдук. Судья активность. Дьэрэ. Үлэлиэххэ наада диир судья. Дьэ Оба, атаха киирэн көрөр. Ой, атаха киирэн көрбүтүн умса баттыһына да Александр Кычкин. Ох, иккен тирэхтээх уолаттар эбит. Дьэрэ. Вячеслав Данилов бастакы баалы Николай Балахировка биэрдэ. Онон ахсаан 1-0 буолла. Николай Балахиров туһатыгар Чумнаайы уола инники сылдьар. Бириэмэни көрөбүт. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ахсаан 1-0 Николай Балахиров туһатыгар. Ким элбэх очкону ылбыт кыйылааҕынан буолуоҕа. Оннуттан бүтэһик тэҥнэһии буоллаҕына бүтэһик очкону ылбыт кыйылааҕынан буолар. Дөрө да. Николай Балахиров ыгы сылдьар олох киһитин. Дьара аны бу Оксе Александр Кычкин олох тэбэн, хахалы-махалы тэбэн көрдө. Уолаттар хахалы-махалы дьэ ыһыахха курдук атах өҥүннэх киирсэллэр эбит. Аха. Дьэ. Нэһилиэк туһугар киирсии буола турар манна. Нэһилиэк туһугар. Оксе! Истиһии буолар гынна! Дьэ бырахсыы буолар гынна. Александр Кычкин олох хонноононтон үтэн анньан иһэр. Дьэ бырахсаары. Эдэр хааһан санаан бырахсаары гыммыта. Арыы дьэ хэньэтэ тиийбэтэ. Э, көнөр манна диэбиттии. Үчүгэй баата хонноононтон ылбыта. Дьэ Николай Балахиров чуть-чуть сиһин былдьата Кистии сыста. Ова! Дьэ да, Ова! Кэнниэ баамыста! О! Олус наадалаах кыйыны! Битистэ уонна хамаандатыгар дьэ наадалаах очкону аҕалла! Чымнаайы Боотура Николай Балахиров! Да-да! Салгыы барабыт. Бу эргииргэ Николай Потапов ынньаммыта. Дьэр, финал кэриэтэ киси кыһыл мунуктан ыҥырабыт. Дьэрэ, Дьааҥы улууһун хапсаҕайга уонна многоборьеҕа абсолютно чемпиона Николай Потапов! Да-да, тахсан эрэр. Хапсаҕайга кини Дьааҥыга тэҥнээҕин булбатаҕа. Дьэрэ, кыһыл шортиги көддүбэрдэ. Кыһыл мунтан тахсар кини. Күөх муннуктан Чымнаайы орто оскуолатын директора Николай Балахиров тахсыаҕа. Александр Кычкин бу көрүҥҥэ үһүс миэстэ буолла, бочуоттаах үһүс миэстэни ылла. Олус үчүгэй тустууну көрдөрдө. Диэх наадалаах. Тэбис-тэҥҥэ кииристэ. Олорон дьэ билигин Уолаттарбыт кэллилэр. Финал! Финал! Николай Потапов, Борулаах, Дьааҥы. Кыһыл тахсан эрэр Николай Потапов, Борулаах Дьааҥы ыччата. Күөх муннуктан Чымнаайы Боотура Талах курдаах Таатта уола Николай Балахиров таҕыста күөх муннуктан. Дьэ тэбистэн байла уолаттар. Бу кыһыл мунтан тустар Николай Балахиров. О, атаха киирдэ. Дьэ Ыксаама, ыксаама дииллэр. Дьэ да, уһата кэҥэтэ барбакка атахтыга таата Николай Потапов. Дьэ, Николай Потапов Дьааҥыга Борулаахха спорт инструкторынан үлэлиир. Спорду эдэр ыччакка угуйар. Дьэ, Дьааҥыга Николай Потапову ким да булларбатаҕа. Онтон Николай Балахиров оҕо сылдьан тустуунан дьарыктаммыта, мас тардыһыынан дьарыктаммыта. Олор улахан хитиитэ уоххунан баран, дьэ, туох бар көрүҥүнэн барытынан дьарыктанар. Дьарыктана сылдьыбыт буоллаҕа дии. Эдэр сылдьан. Дьэ, мин көрдөхпүнэ, ыйааһыннара тэбис тэҥ быһылаах, уҥуохтара да тэҥ, тэҥ курдук. Онон, дьэ, бастакы, бастакы очкону Николай Балахировка биэрдилэр. О, дьэ да, олох тиэрэ көтөн, түргэн, түргэн дьэн албаһынан ыраас кыайын иһитистэ Николай Потапов! Дьааҥы Боотура! Да-да. Олус интэриэһинэй хапсыһыылары көрдүбүт. Оннортон тылы биһиги биһиги сүрүн секретарбытыгар Андриан Андреевич Захаровка биэрэбит. Үтүө киэһэнэн манныгы көрүммүт хапсаҕай көрүҥэр үһүс миэстэни ылла Араҥас нэһилиэгэ, иккис миэстэ буолла Уус Амма нэһилиэгэ уонна манныгы миэстэни ылла Борулаах нэһилиэгэ. Дьэ, ити курдук отто биһиги махтанабыт, күрэхтэһиибит бэт сытыытык болон токкуйдуубун эмэнэ турармын. Николай Аник хаҥар турдаамын ай турар болон испэр күлэһэн аатым. Сеп жотто билигин өссө интириэһинэй көрүҥҥэ киириэхпит ол курдук ойбонтон уулааһын. Дьэ, ойбонтон уулааһын хайдах көрүҥүн биһиги кылгас рекламаҕа тохтобул кэннэ билиэхпит. Ханна да тэйимэҥ биһигинниин бирге болун. Күндү көрөөччүлэр, күрэхтиибит салҕанар. Олус сытыы хапсыһыылары биһиги уолаттарбыт хапсаҕайга көрдөрдүлэр. Онтон билигин эмиэ биир интэриэһинэй көрүҥҥэ киирэбит. Ол ойбонтон улааһын доҕоттор. Ойбонтон уулааһын диэн тугу этэллэрий диэн баҕарытон былырыыҥҥы күрэҕи көрбөтөх көрөөччүлэрбит сэҥээрэргит буолу, онон сюжетта көрүөҕүҥ. Хайдах эбитий бу көрүҥ. Ойбонтон уулааһын. Күрэхтэһээччи сиртэн 10-7-5 сантиметрдээх иһиттэри аҥаар атаҕынан төҥкөйөн ылыахтаах. Уҥа илиитинэн хаҥас кулгааҕын эминньэҕин тутар, хаҥас илиитинэн хаҥас атаҕын кэтэҕинэн уҥа атаҕын төбөтүттэн тутар уонна илиилэрин араарбакка аҥаар атаҕар туран эрэ төҥкөйөн иһиттэрин ылыахтаах. Үс иһити ким түргэнник ылбыт, ол кыайар. Дьэрэ биһиги сүрүн судьуйабыт Семен Егорович кэлэн турар уонна бу күрэхтэһии сүрүн быраабаларын иһиэхэ кэпсиэҕэ. Так, бу манна бу күрэхтэһиибитигэр бастатан туран гибкость көрдөрүллэр манна. Уонна эппиккэ диэри координационный упражнение бу дии. Координацияҕа. Ол иһин бу биһи төрүттэрбит отой олус мындырдык аҥаар таххар туран, били манна туохпутун көрдөрүөхпүт. Так, оҥорор туохпут буоллаҕына 10 сантиметрдаах бастакы туга ылар ойбоно. 10 сантиметрдаах. Интен хагалыыр да? Мантан саҕалыыр. Улахантан. Иккиспит 8 сантиметрдаах. Уонна үһүспүт 5 сантиметрдаах. Буолуо? Скотч кенем кудук де? Аха. Сәп. Онтон боллана бу үдүтүер квадрат үдүтүер метр на метр. Мантан таққы хоқтақ. Участник. Онна білейін. Григорий техникатын көдіран да. Ыл деп әппет, қайдақ илитин атаған тұтуқта. Атаған бағарлы. Бағарлы. Атаған торат бу Маны тутар, де? Утар илитине тутар, ха. Кугагын тутан туруқта. Аны болан аны болан илитин арады котторор де. Арада манны уже коттор уже стоп дем. Биреме токтоңлар. Манна ме ара кугагын арада ме кайыр илитин арада уже ме. Туохтан тагыстагына ме бүтер. Онтон арай нык үктәтәне, аңарактага нык булып каллагана. Ото полностью такалик бу. А, полностью такалик булан халгы хайыр ди. Ага, оян кирен, оян кирен уже хайыр. Аха, ото бири ламбаран иккитин ылбатагана лочко курдук агыллар да. Ол тугунан агыллар. Бири ыллайын. Оны ыллагана агыллар бу. Аха, колбур туран эрер үхү ламбаран бүтер ду костон эме барган хөптүмүнү дагы. Онно же биремете Онтон кор бу маны хостабаккара, бу маны ыллагана. Элбе хошко агыллар ду. Хуох. Берәдигеннән барытта. Уонтан берәдигеннән барытта. Берәдигеннән барытта. Сөп, өйдөннә. Чә, мактанабыт. Биреме бит төһөбөт берелери. Биреме томонда төһөнө лыйын дири булун барар. Октор ди. Хасы даңгылы турук хап дия. Төһөннөн түгенлигелер да очону шөй бу. Сөп. Жә. Уолаттарбыт жахаддах буолаллар кинилер оттон манна улахан бэлэмнэрэ хоуга буолуо диэханыыбын киһи оттон билигин маннык гынан тур күөх экран иннитигэр бүтүн хака хире көрөн олордоҕуна диэн өссө долгутуулаах буолуохтаах онон баһаалыста көрөөччүлэрбит чугас дьоҥҥутугар ото бээҕит эбэһээт чугас дьоҥҥутугар диэн буол киһи иһин биир кимиэхэ эрэ ыаддьар ханнык эрэ улууска нэһилиэккэ онон дьэ таһынан биэрээриҥ күүскүттэригэр күүс биэрээриҥ кимнээх саҕалыылларый Уонна тумааҕын кэсэппитим бу күрэхтэһии буолун иннинэ уолаттартан оны ыйыппыппар туох диэбиттэр. Олус ыарахан, олох атан ылбаһбыт диэбиттэр маны. Ол эрэн күрэхтэһии диэн күрэхтэһии манна оттон этэргэ бары ыарыйдаххытына күүстэргэ күүс, хэньиэлэргэ хэньиэ эбиллэн ылыахтара диэммит итэҕэйэбит, эрэнэбит, күүтэбит. Доҕоттор, өсүп таһынан көдүрүөххайын эрэ. О, манна курдук буолуохта. Дьэ, судьяларбытын билиһиннэриэххэ, ол курдук Григорий Дьяконов уонна Тимофей Слепцов куттуохтара. Дьэ, ыҥырабыт. Араҥас нэһилиэгин представителин Мэҥэ ыччата Михаил Романович Сыпандин доҕоттор. Дьэ, аатырбыт, аатырбыт номоххо киирбит Роман Сыпандин төрөппүт уола доҕоттор. Дьэ, уол тугун ылла? Дьэ барда. Михаил Романович Таракка клуб директора тоох бар культурнай тэрээһиннэри бардын кини ыытар. Оп, хоох тахсыбата. Билин даҕаны ылар ылар кыахта. Оо, кыл мүччү, кыл мүччү. Ини тура баппыт да? Тура бутtu. Өт өник ту. Дьэ манна уһун уостаах киһиэхэ барыстаах буолар эбитэ. Ким да хоох курдук ханаан кэбис манна. Ким да хоҕото хоскор сытар үһү. Ким да көрбө. Арастан хайыхан сөп уоскун. Наша дигил. О, молодец! Молодец! Ытыс тыһа доҕоттор. Дьэ-да. Маан Мээнэ киһи ылбата буолуҥа. Ыйыппыппар олох ыарахан диэбит. Онтон бу дьэ эги көмөлөһөҥҥүт өйүгэр барыта туох була. Нэһилиэк, нэһилиэк эрэлэ. Нэһилиэк барыта дьэ О, молодец! Да. Бу манныгы этэргэр улахан спортсменнаһын албаттар. Дьэ. Дьэ, молодец, олох. Ой, молодец! О! Бу ааҕыллыбат да? Ааҕыллыбат. Ааҕыллыбат диэтилэр. Дьэ, кыһыылаах. Дьигинэн атаҕар турбута буоллар ааҕыллыахтаах этэ. Дьэ, ытыс тыаһа доҕоттор, наһаа үчүгэйдик. Олох киһи сөҕөр көрдөрүүтэ икки тугу ылла. Манна биһиги быраабыланы тутуһан барытын бэйэҕэ билэҕит. Обработка. Барытын, барытын Туох бар быраабыла барыта тутуһуллар. Сеп, дьоттон билигин иккис кыттааччыбытын ыҥырыахпыт, бастакы кыттааччыбыт олус үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдө. Аха, бу эһиги хатылааһынын көрө тураҕыт. Онтон дьэ иккис кыттааччыбыт тахсарга бэлэм. 19 саастаах уол таххар билигин. Аха, 19 саастаах Михаил Шарин доҕоттор. Дьааҥыга бухгалтерияҕа курьерынан үлэлиир. Көрөргө курдук борсовкалаах таҕыста. Хаҕас өттүгүн. Ити олох бэлэмнэрэ хуоҕан эһи көрөҕүт. Балаһыанньаны тутуһабыт дииллэр худьуйаларбыт. Тоҕо бэйэтэ билэр дии. Бэйэтигэр баҕар хаҥастай булуо, баҕар бэйэтэ билэр. Чэ, барда. Дьэрэ бу уол туу көрдөрөр. 19 саастаах Дьааҥы Боотура. Атаххын та атаххын көрөр. Оо, ылан баран, аха, ылан баран дэ. Биири ааҕыллар дии. Ааҕыллар, аха, молодец. Ытыс тыаһа доҕоттор. Биири этэргэ охтон иһэн биири оҥорон ааста. Дьэ, эһигиннигитигэр Эдуард Куприянов, Чымнаай уола таҕыста. Ата ыксаабаппыт, билигин хатылааһын бара турар. Эдуард Куприянов Чымнаайыга спорт инструктор уонна иккис үлэтэ ЖКХ-ҕа бар. Онон ЖКХ-лар кыра олорор буолтаахтар бииргэ үлэлиир уолаттара. Онон дьэ, кытаат, Эдуард. Чэ, киириэххэ сөп диэтилэр. Уонна дьэ, Эдуард спорт инструктор. Чымнаайыга спорду көҕүлүүр, чөл олоҕу тутуһар. Дьэ, эр бэрдэ. Табарда. Күрэхтэһиилэри ыыталыыр. Оо, дьэ, кыра хаалла. Биири ылыахха наада. Оо, дьэ. Таарыйан баран, таарыйан баран, дьэ. Таарыйан баран бакка хаалла, онон дьэ, билигин биһиги худьуяларга тылы биэриэхпит. Ага, Андриан, бэлэмҥит дии? Ага. Иккис. Иккис көрүммүт түмүгүнэн ойбонтон улааһын. Үһүс миэстэни буолла Уус Амма нэһилиэгэ. Иккис миэстэни ылла Борулаах нэһилиэгэ. Уонна манныгы миэстэни ылла Араҥас нэһилиэгэ. Дьэ да, Михаил Сыпандин хамаандатыгар тараттарга бу көрүҥҥэ кыайыынаҕа ылла доҕоттор. Онон, дьэ, билигин туох да биллибэт доҕоттор. Онон бүтэһик көрүҥҥэ биһиги билигин киириэхпит. Ол курдук таба тап диэн. Таба тап. Туох бу көрүҥ эбитэ буолла таба тап диэн оттон билигин биһиги сотору кэминэн билиһиннэриэхпит. Оттон билигин эһиэхэ ити хатылааһыннары көрдөрө тураллар. Билигин оттон биһиги рекламата суох салгыы барабыт. Сэбдьоттон таба тап диэн хайдах бу көрүҥүй диэн көрөөччүлэр сэҥээрэр буолуохтааххыт. Тугу этэллэрий, тугу таба табалларый диир буоллаххытына, эһиэхэ аналлаах сюжет. Таба тап. Түөрдэн сантиметр уһуннаах маһынан уҥуохтары табыахтааххын. Кыттааччы бастаан холонон көрөр, онтон үстэ сыалга быраҕар. Төһө элбэх уҥуоҕу таппытын судьуолар көрөллөр. Дьэ, ити курдук оттон таба тап диэммит билигин саҕаланар. Ол курдук бу таба тап диэн кэпсиир буоллахха, 4 сантиметр уһуннаах маһанар уҥуохтары табыахтааххын, кыттааччы бастаан холонон көрөр, онтон үстэ сыалга быраҕар. Төһө элбэх уҥуоҕу таппытын судьуйалар көрөллөр. Маныаха то биһиги эмиэ сүрүн судьуйабытын ыҥырыахха, дьэ бу быраабылата дьэ хайдах буоларый, ону биһиги сиһилии билиэхпит. Семен Егорович, ыҥырабыт. Уонна да сүрүн быраабылалары көрдөрүөххэйин. Бу туохпутугар көрүммүт биһиэхэ хахаларга төрүт онньуубут мохсуо диэн баар. Ол көрүҥү эмиэ билигин бу центр иһинэн бэйэбитигэр эмиэ ыытан көрөбүт. Төрүт онньуубут. Оннукка майгыннатан онто бу телевизионнай форматка уларытан бу таба тап диэн биһи бэйэбит толкуйдааммыт диэбит да. Бу городкины кытта оһулатан, ото бу уҥуохтан оҥоһуллар, туохтара эти фигуралара уҥуох буолар уонна оттон кыһыл линияттан уонна ити туонан маһынан барҕыахтаах. Үс бараҕыы бэриллэр. Үс бараҕыы диэ. Үс бараҕыы. Ото бэлэмнэнэр бараҕыы бар дуу? Биир бастакы пробнай Пробнай бар дии. Ол кэннэ уже үс туох бариллэр. Попытка. Онно кини элбэх тугу уһуллараатыахтаах фигураны. Уһулларыллыбыт фигура ылыллан иһэр. Уонна оттон бүтэһигэр үс быраҕыы иһигэр ким элбэх фигураны Оттон арай бастакы быраҕыытынан барда уһуллардаҕына? Отоза кыайар бу. Кыайар дии. Ото да бэҕэһээҥҥи курдук арай буолахпыт эти мээчиги корзинаҕа киллэрбэтэхпит. Ол курдук түүнү быһарай туруохпутун сөптө. Ох. Арай ким да бырахпатын оччоҕо. Ото бир табаллар не ди? Табаллар не, утоо детергит. Отон туох бу көбүөр биир мунну биир кыһыл линияттан линияттан биир линия дэ билигин биһут диэбит Афанасий Васильев быраҕан көрдөрүөҕэ. Заступ хуох буолуохтаах дии. Аха, манна. Заступ буллаана ааҕыллыбат буллаҕа дии. Заступ буллаана туга ааҕыллар быраҕыыта. А так туга буллаана таптаҕына ааҕыллыбат. Ол иһин буллаана манна болҕомтолоох Болҕомтолоох буолуохутун наада бит. Дьэрэ быраҕан көрдөрөр. Кытаат. Аха. Оо, кыранан. Бырахпата. Николай быраҕан көрөрө. А, мин быраҕан көрөбүн да. Э, бырахтар әрі таппата. Э, Григорий быраҕан. Ага. Жара. Эһигин Николай Бестинов. Жара. О, уол кыңыр кыңыр. Жара. Олох атын, олох атын. Эм быраҕан көрөрө. Онто мин Григорий быраҕан көттүм. Тохта, наһаа чэпчэки эбит мастара. Оны мандык быраҕ арыган бытым. Туох эбит. Мас мас ыйаһанан чэпчэки баҕайы, һэ, ол иһин хайыха наада эбит. Олох мандык буолбакка, олох күүскэ бэйэтинэн бэйэтигэр барыахха наада баҕала. Маны алларааннан им быраҕы хоһопполуй. Мин булана Эһи мандык быраҕаатчы. Эки, дэлби киһиргээйip болова. Манны ингим макар манны. Дәрә, Кыҥаан тура. Дебата боломулай. Чэрэ. Ыачааччылар барбыт тоо. Айы. Дәрә, кытат. Ахара долгутааргыннык. Чэрэ, раз, бир, икки, үс. Баха. Таппата. Отенник мандык быраҕан мандык тэйэн барахтаҕына бырахпакка курдук. Мас ыйаһана чэпчэки баҕайы, ол иһин табарга туох уустук оҕос эбит. Ол иһин олох эртэ бырахтах илиитэ үөрүнүү дии. Давто биһи бырахпатах буоллахпытына билигин биһиги кыттааччыларбыт дьэ төһө табаллар эбити маны билигин биһиги көрүөхпүт. Дьэрэ эһигин Араҥас нэһилиэгин оттооҕо Байбал Нестерэ. Э, Байбал Нестерэ бэһэ эмиэ мээчиккэ турбута көрбүт буолуохтаах. Биир пробнай. Аха. Ыадьа беребит таханабыт. Бастакы пробнай. Деката. О, ага. Ок. Ити бастакы көннөрү бэрэбиэккэлэнэн көрөөһүн билигин дьиҥнээхтии үстэ быраҕар. Дьэ, Зачет. үстэ. Ити линияны Бу кыһылга тиийэххин хөп. Ок, олох чугаһатта. Түччат, түччат. Көрдөххө чэпчэки баайы курдук, э? Ол эрэн барҕарга ыарахан. Онон ким кыттыан баҕалаах хайапкада ыытын, уонна маны бэйэҕэ холунан көрүөххүтүн сөп буолар. Хайда бырахпаттары индиялар болуктаахта. О! Хайа да үһү улларда дии. Үс. Үһү улларда дьэ үс хаалла. Иккис попытка үс. Дьэ да, тараттарга олус наадалаах оскуолара аҕалан эрэр. Хайдары көнө баҕай бэрээдэктээх эм баай киһи быһалар. Дьэ да, ытыс тыһа доҕоттор. Олус үчүгэй көрдөрүү буолла. Үс, үс муоһу тапта дии. Онон буллан муос оҥоһу тапта. Билигин худьялар көрдөрүөхтэрэ. Ини ким да хатаан бырахпата, кини кэлэн дьэ үһү ылан бырахта. Биир быраҕыынан үһү тапта. Дьэрэ, халгыы ыҥырабыт Евгений Ушановы, Боруулаах нэһилиэгэ. Дьэрэ, бу Дьааҥы улууһун Боруулаах нэһилиэгин баһылыга доҕоттор. Баһылык бэйэтинэн кэлэн кытта сылдьар. Бастакы пробнай. Бастакы пробнай. Атын баһылыктарга холобур буолар буллаайы. О, күүстээхтик быраҕар эбит, Аа, күүскэ быраҕар эбит. Ити холонон көрөр билигин зачет. Ага. Бастакы попыткада болар. Бастакы холонуута. Биһи кэлбиппитигэр мааҕан барахаттыы тураллар этэ. Бер оо. Олох кытыытынан барахта. Туора барда. Ничего. Туора барда, дьэрэ. Долгуйбакка турукка киирэнген. Аа, жо, Туох барда үһүстээх дииллэрди. Аа, bir иккиһин, дьэ. Иккиһин быраҕар. Линияҕын көрөр. Оо, иэһэн туран хаалда. Иккиһэ, билигин үсүһэ. Иккитин сыыһа бырахта. Күүскэ бырыгыхына да баһала. Маан хайдара аажы быраҕарын умпа башы туора баран хаалбыта. Ол иһин хайдара бар табарды бырыгыхына да Оо. Тэйэн хаалла. Дьэ. Ыҥырабыт. Билигин аажо дьара Роман Мачагусов ыҥырабыт. Чымнаай уолун ыҥырабыт. Таатта. Бэһэ. Дьэ Роман Мачагусов быраҕынан бастаабыта. Мээчик быраҕыытыгар быһырга дьэ хайдах барап буолар. Бастакыта холонон көрөр. Дьэ, боробулаан көрөҕүн билигин. Тохтооҥ эрэ, Бу тохтооҥ. ааҕыллыбат. Бу ааҕыллыбат. Оо. Оо. Эти бырахпыта буолуо. Маһын бэрэбиэркэлээн көрдө буолар. Маһа хуллары тугун хуллары маары, бириэмэни бараа маары. Ата киһибит үөрэ сылдьар оло. Наа дьоллоох. Дьэрэ. ЖКХ-ҕа үлэлиир 45 саастаах. Роман Бачагусов. Дьэрэ. Оператор. ЖКХ. Бэккэ көҥүр. Оо! Аҕыйах миллиметр тиийбэтэ дии да. Алло. Чуп-чугас. Дигинен ити таппыта буола бардын да олору. Дьэ да. Ол тухары кини мичээрдии сылдьар. Дьэ, булчут бэрдэ баһылаах кыҥкыы-кыҥыы быраҕар дьэ. Оо! Биир баар! Биир кус баар дьэ, кус кутурхана. Дьэрэ, Чымнаайы, Чымнаайыга сылдьар курдук дьэ. Амма кытылыгар дьэ, дугдаҕар сытар курдук ханан. Кус боокотон кэлбит биэс кус олорор дьэрэ, хайдах хананый? Дьэ да. Дьэ да. Ол эрэн тапта биири. Тапта ол табыыта дьэ быһаарыылаах буолан сөп. Уопсай түмүккэ. Очутуор билин бүттүлэр да? Бүттүлэр, аха. Бүттүлэр биһиги аха. Аха, билигин хатылааһыны көрө тураллар, көрдөрө тураллар күөх экраны көрөөччүлэргэ көрүөхайыҥ дьэ уолаттарбыт хайдах бырахпыт эбиттэр өссө биирдэ санатабын бу дьэ таба тап диэн ааттаах көрүҥ буолла бастакы биһиги уолбутуттан көрөргө курдук үһү биирдэ бырахпыта иккис попыткатыгар диэн этиэххэ наада Сээп. Дьото билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги кып-кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт. Ол кэннэ дьэ судьуйалар бу көрүҥҥэ туох диэн этэллэр эбитий, ким кыайбытый, ону биһиги билиэхпит. Кып-кылгас реклама. Дьэ, эһиги Саха көтөрөһүтүнэрэ компания кубогын көрө олороҕут. Уонна билигин биһиги быһаарыылаах түгэммит тигинэн тиийэн кэллэ. Дьэ, 4 күн устата 12 көрүҥҥэ үс хамаанда кытынна. Онно дьэ, дьэ ким кыайбытын? Кыайбытын билин аҕыйах мүнүүтүнэн билиэхпит. Уонна да хамаандалары манна ыҥырабыт. Дьэ, ол курдук хамаандаларын ыҥырар буоллахпыт Мэйэх Хаҥалас улууһун Араҥас нэһилиэгин хамаандата Михаил Цыпандин, Павел Нестеров, Андрей Кычкин уонна Александр Кычкин. Ыҥырабыт Дьааҥы улууһун Боруулаах нэһилиэгин хамаандатын Евгений Евшанов, Николай Потапов, Николай Слепцов уонна Михаил Шарин. Уолаттарба хатар олох чэпчэкитик ойо сылдьар буолбуттар. Себотто билигин Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгэ Чымнаайы. Петр Колодезников, Николай Блахиров, Эдуард Куприянов, Роман Мачекусов дьэ таҕыстылар. Онотон билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит таба тап диэн ааттаах оттон күрэхтэһии түмүгүн билэ иликпит. Онон тылы биһиги судьуйаларбытыгар биэрэбит. Үһүс көрүммүт таба тап үһүс миэстэ буолла Борулаах нэһилиэгэ. Иккис миэстэ буолла Уус Амма нэһилиэгэ уонна манныгы миэстэ буолла Араҥас нэһилиэгэ. Эй! Дьара да, миэхэ бу манна бу лиискэ барыта ким кый ким финалга тахыбыта курулла сылдьар судьуйалар биэрбиттэрэ эрдэ, онон кимиэхэ да көрдөрбөппүн. Уоран көрө Билигин ханааларын истиэххэ. Ханааларын истиэххэ, уолаттар. Уолаттан бүгүн үчүгэйдик кыттыбыт дьону кытары эмиэ кэпсэтиэххэ буллаадьыбыт да. Оннук. Дьэ, гея хаҕала. Так, а, бу хапсаҕайга уолга чугаһыаххайыҥ. Дьэ, хайдах кытынным дии санаатыҥ, уонна бэйэҥ санааҕын бу күрэххэ кыттыбыккын. Бүгүн түмүктүүр күн, биир нэдиэлэ устата тон Саха национальнай көтүрүһүнэр компанияны кытта бииргэ болдуҥ. Хайдаҕай дьэ, туох ханаалаах тураҕын? Үтүө киэһэнэн, күндү көрөөччүлэр, ыалдьааччылар, Борлаахтарга итии эҕэрдэ. Вот. Так, маннык күрэх буоларына үчүгэй. Вот. Өссө дальше инник тэрийэллэрэ буоллар диэн. Так, уонна барыларыгар эҕэрдэ. Уруй Аха, уруй эҕэрдэ диэн, оттон эҕэрдэтин тириэртем. Салгыы. Дьэрэ, чымнайалга кииребит, 2 күнү быһа, 3 күнү быһа дии, олус бэккэ киисен бараңыз бүгүн кырытык ыксаллаах түгэннэр буола сырыттылар. Дьэрэ, ким эппиэттиирий? Команда хапытааныгар биэри хайынтылы. Бүгүн күнү хайдах ылыгыдый? Үтүө күнүнэн, ытыктабыллаах Саха сирин олохтоохторо, экранынан көрөөччүлэр, биир дойдулаахтарбыт. Онтон бу биир нэдиэлэ устата биһиэхэ бэйэтэ Олимпиада курдук ааста. Бу биир дойдулаахтарбыт олох телевизортан арахсыбатылар. Хара сырдаттан олох бу НБК тугунан барыта кэпсээнэ, киһээҥҥэ дылы, тоҕус чааска дылы. Онтон биһи төһө кыахтаахпытынан киристибит. Онтон барыта этэҥҥэ буоллун, оттон биһиэхэ ыдьыбыт дьоҥҥо барыгытыгар махтал буоллун. Олус үчүгэй, дьоттон билигин биһиги Араҥас нэһилиэгэр биһиги оттон бу чугаһаан турабыт, олу булаахтарын бартын тутан туралар, онно бу наһаа көнө тыырхымнаах самайгылаах киһи билик көрөбүн бэһэм ачык быраҕарыгар да буоллун, бу билигин таба тапка да буоллун, эйин кытары кэпсэтиэхпин баҕарабын, оннуттан чугас дьоҥҥор эҕэрдэҕин тириэрдэргэр, оттон онно бэйэҥ тускунан кылгастык отто көрөөччүлэргэ миэханааҕын. Үгүс дьонотто көрөн эйин хөбүлээбиттэрэ буолу дии ханыыбын. Киһи телевизор көрөөччүлэр, манна ыалдьыттар, эһигини бүгүҥҥү дьоро күнүнэн ба НБК кубогынан эҕэрдэ. Онтон мин бу күрэхтии тыҥааһыннаах күрэхтии ааста. Киһи элбэҕи санаан, өйдөөн да ааһар кэмнэр буоллулар. Но бу бэйэ ити бассаапка да буоллун, арааһыны туохта киирэллэр дьэ. Отон эҕэрдэлэр даҕаны онну маны ханаалар. Бэйэ биир кырдьаҕас уруйуммутуттан. Бэйэтин сүбэтин аматын биэрбитэ кырдьаҕас эмээххин. Ол мин төбөр олох дириҥник киирдэ буолаах. Хардах сынаа киэ таманын бэҕэт туох норуот туох сири ким эрэ туһугар күрэхтэһэ кудук кииримэн диэн бутта. Бэҕэт азарттаах, бэҕэт интерестээх буолун диир. Очо кыайыы кэлиэбитэ. Оттон кырдьык оннук бүгүн буллаана олох олох чэпчэки тыгырдым. Киирэр даҕаны олох спокойно киирбитим. Киирэн даже сыгынын тодор олостум, тахабадыр олостум. Киһи туругар сүрдээн берер эбит. Оны ол кыдьааска махталбын тиэрдэбин. Дьэбет! Ити курдук командалар бутыгар чугаһаммыт кыратык сэһэргэстибит. Онотон хүрүн хужебут баһаалыстамана таххарыҥ буолар. Бүгүн финал 4 неделя устататтан биһиги дьэ кииристибит. Онуоха хайа команда кыайыылаах буолбутун игин дьэ билиһиннэриэхпитин. Тот бастаан тыл Андриаҥа биэрэххэ да. Инникини хабарта хуруллан турар буолуохтаах. Бүгүн күн түмүгүн. Бары долгуйабыттын олох хүрахпыт тыһы олорор буолуохтаах. Республика көрөөччүлэр, манна олорор көрөөччүлэр таһынан биэриэх хайыҥ эрэ. Дьэ уоннаттан түмүктэри истиэххэ. Үс күн түмүгүнэн төрдүс күммүтүгэр үһүс миэстэни ылла Уус Амма нэһилиэгэ, иккис миэстэни ылла Борулаах нэһилиэгэ алта очколаах. Уонна бастакы миэстэни ылла 5 очколаах Араҥас нэһилиэгэ. Дьэрэ уонна. Уонна түөрт күн түмүгүнэн үһүс миэстэни ылла аҕыс очколаах Араҥас нэһилиэгэ. Иккис миэстэни ылла сэттэ очколаах Боруулаах нэһилиэгэ. Уонна бастакы миэстэни ылла алта очколаах Уус Амма нэһилиэгэ. Дьэ! Онон Чымнаайылары эҕэрдэлиибит биир очконан, биир очконан кыайан таҕыстылар уонна кинилэр финалга киирдилэр! Атын хамаандалары кытта киирсэргэ кинилэргэ кыах бэриннэ. Билигин эһигини атын хамаандалар эмиэ көрө олорор буолуохтаахтар. Онон баһаалыста иннитигэр таххаргытыгар былааххытын тутан бараҥыт. Ити курдук, Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгэ Чымнаайы. Күндү көрөөччүлэр, биһиги биһиги буллаҕына биллэриэхпитин баҕарабыт. Аныскы аныс бэнньиэнньиккэ өссө түөрт хамаанда кэлиэҕэ, ол онно Уус Алдан Тумула кыттар доҕоттор. Горнай Солоҕоно, Үөһэ Бүлүү Кырыкыйа уонна Уус Алдан Тандата кыттар. Байаҕантайта. Себото атын хамаандалара эмиэ иннитигэр ыҥырабыт, эһиги эмиэ геройдаргыт. Ботон кэлин аҥардас кыттыыгыт диэн бу дьол буолар. Онон баһаалыста эһиги эмиэ иннитигэр таххаргытыгар. Ити курдук оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһун Араҥас нэһилиэгэ, Дьааҥы улууһун Баруулаах нэһилиэгэ махтанабыт бу түөрт күн устата биһигини кытары бииргэ буолбутугар. Онно илиитэ тутуһан кэбиһиҥ, Отон күрэхтэһии. Онон буолла. Оннук буолла. Ону хотторбут диэн хуох манна. Бары кыйылаахтар буолаҕыт. Бары кыйылаахтар буолаҕыт. Ону туох тохом ханаабатын хана халбатын курдук илии тутуһабыт доҕоттор. Аха. Дьэ онотон маладьыастар диэн этэбит Саха сирэ бүттүүнэ бу нэдиэлэ устата эһигини кытары бииргэ буолла. Кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги саҥа түөрт хамаанданы кытары бииргэ буолуохпут. Онотон күндү көрөөччүлэрбитигэр буолаа эһиэхэ саамай үтүө истиҥ махтал тылларбыт Биһигини кытары хас киэһэ бииргэ буолбуккутугар хассын оттон Кубок НВК Саха бээтинсэ көстүбэт. Кэлэр нэдиэлэҕэ ол эбэтэр бэнидиэнньиккэ көрсүөхпүт. Онтон Чымнаайылары кытта онус чыһылаҕа көрсөбүт. Онус чыһылаҕа финалга эмиэ кэлэҕэр манан. Онон бэйэҕит хайдах кэлэргитин быһаарыахха буллаҕа дии. Аха, сөп. Уонна оттон бэнидиэнньиккэ түөрт саҥа хамаанданы көрсөбүт. Онон биһигинтэ бу ый устата бииргэ буолун, Бары чөл доруобай болун уонна аныгыска эфиргэ Владимир! Кубок НВК кытта сылдьар эр кууттарбытыгар Чымнаайалартан итиистик! Уолтарбытыгар уруй! Уруй!